lapres ki prezan pou sa konferans de pres spesial. Enn konferans de pres ki pe tenir par kat lorganizasion, kat platform: Rezistans ek Alternativ, General Workers Federation, federasion tre koni dan Moris pou le konba ki finn amene dan dernie 40 an, CARES, Centre for Alternative Research and Studies, e AKNL, laplatform Aret Kokin Nou Laplaz. Se enn konferans de pres spesial pou enn samdi gramatin, ki sa kat lorganizasion, sa kat platform la pe tenir pou anons bann aktivite dan le kad de la Fête du Travail 2018. Sa kat lorganizasion, sa kat platform la, inn desid pou kolabore ansam pou fer enn sel gran aktivite pou la Fête du Travail. La Fête du Travail 2018, li mark enn doub selebrasion. Premierman, la Fête du Travail 2018 mark 80 an laniverser ki pe selebre Fête du Travail dan Moris, ki pe selebre par bann lorganizasion. Premie selebrasion Fête du Travail ti fer par le Parti Travayis dalor, mene par Anquetil Curé, Pandit Sahadeo, dan kios Sanmars. Sa lane la, li fer 80 an e nou kont selebre li dignman. Me 2018 osi mark enn deziem laniverser. Se laniverser de la nesans di drwa sindikal dan nou pei. E 2018, sa 80 an la, nou finn desid pou koste nou lafors, nou lide, nou lamour pou limanite e pou lanatir ansam, pou poz le zalon d'enn nouvel period dan listwar demansipasion sosial, politik e dorenavan dimansion demansipasion ekolozik pou nou pei. Parey kouma an 1938, nou bann tribin e bann travayer sa pei la ti met lapremier fwa lakestion de lemansipasion sosial e politik nou pei lor azanda. Pou le 1er me 2018, tout le kat lorganizasion ansam, nou pe met lakestion de lemansipasion ekolozik pou azout enn trwaziem dimansion, apre 80 an, lor lazanda sosiete morisienn, a lokazion de la Fête du Travail. Nou tou ansam pou selebre la Fête du Travail dan enn lie ki vinn enn sinbol de tout le konba, setadir dan le sid, a Pomponette, kot bann diferan parti politik ki'nn siksed zot o pouvwar finn eriz enn baraz. Enn baraz ki finn anprizonn laplaz piblik nou pei, enn baraz ki pe prepare pou amenn, pou transform enn parmi nou bann rises natirel lepli inportan dan nou pei, pou fer li vinn enn sinp komodite. Kot pe vande e pe detrir. Laprezans de Bann santral sindikal, bann sindika dan sa mouvman la, li inportan, parski se lemem mesaz ki pe amene. Lezet imin, se pa bann marsandiz. E larises natirel nou pei e nou planet osi, se pa bann marsandiz ki aste, vande, detrir. Nou premie intervenan dan konferans de pres zordi, li pou Clancy Bibi, enn sindikalis tre koni, dayer ki'nn onore pou le 50 an de laniverser lindepandans nou pei. E li pou explik kifer la General Workers Federation, ki finn fer de lans, nou kapav dir, di mouvman ouvrie dan dernie 50 an, dan dernie 40, 50 an, wi. Kifer nou pou ansam dan Pont Bonnet. Laparol a Clancy Bibi. Donk, GWF inn asosie li azordi dan sa batay la. E donk, GWF pe donn randevou tou bann travayer pou fet digneman 80 an lindepandans, pardon, 80 an fet di travay dan Pont Bonnet. Alor, nou tem sa lane la, li pou sinp, vinn defann nou leritaz, vinn defann nou drwa. Donk, sa fer 80 an ki bann travayer finn gagn drwa revandike e osi finn gagn drwa reorganize. 80 an depi liberasion travayer depi lexplwatasion bann kolon ek patron. Or, ki nou pe trouve zordi? Nou pe trouv enn nouvo form explwatasion, enn nouvo form kolonizasion par bann patron ek bann kolon. Zordi nou trouv enn nouvo form lesklavaz e nou bann aki, nou bann leritaz pe remet an kestion, pe bafwe. Lamer, laplaz, lanatir, se nou leritaz e se nou drwa. Nou kapav servi li kouma nou anvi e nou pa bizin demann permision a personn pou ki nou al lamer ou ki nou al laplaz ou pou ki nou servi lanatir. Nou kone travayer morisien, avek so meg saler, li pena gran lwazir dan sa pei la. Enn so bann gran lwazir dan wikenn, se amenn zanfan lamer, enn sorti an fami, al lamer, les zanfan naze e pas enn bon moman an fami. Or, zordi, ki nou trouve, trwa kar bann laplaz pe anvayir par bann gran kapitalis, e donk nou pena boukou plas vreman kot travayer kapav al an fami e pas enn bon moman. Sirtou mintnan, nou kone dan lesid, pena boukou lespas. Donk, sa tigit lespas ki ena la osi, donk sa ti plas Pomponette ki ti fer lafierte lesid, sa osi mintnan pe remet an kestion. Donk, GWF inn dakor pou asosie li a sa batay la, parski, ou kone, le sindika, nou pa zis defann, lager pou enn meyer saler, defann bann aki ou lager pou bann kondision travay, me nou osi nou ena responsabilite pou ki bann travayer ena enn lavi desan e ki bann travayer kapav ena bann plas kot zot kapav vreman sorti an fami. Donk, pou nou, se enn aki, se enn revandikasion e li form parti, kouma mo dir, revandikasion bann laklas travayer. E donk, se poukwa GWF pe donn randevou a bann travayer le mardi 1er me, lor laplas Pomponette, pou dir non, aret brad nou bann rises, pou dir non a lakolonizasion bann laplaz. Antrot, nou pou koz osi le 1er me, nou pou koz lor bann amannman ki ti bizin, ki ti promet, ki ti bizin vini depi Employment Relations Act e Employment Rights Act, ki nou ankor pe atann, E an pasan, GWF inn fini soumet so memorandum, me pa finn ena konsiltasion ziska zordi. Nou ena osi enn lot gran problem, kouma zot tou kone, ki finn amenn enn amannman dan Finance Act, seksion 7B, ki pe remet an kestion zordi le negosiasion kolektiv, setadir la seksion 55 du Employment Relations Act. E donk, sa zordi pe vinn blok bann negosiasion e pe remet an kestion Employment Relations Act e osi lakonvansion kolektiv ki le gouvernman morisien finn signe. E dayer, se sa ki finn amenn amannman dan Employment Relations Act pou ki bann travayer ek bann patron kapav asiz ansam e fer negosiasion kolektiv. Donk, tou sa pe remet an kestion. E mo pou etonn zot, sa finn fer san konsiltasion avek laklas sindikal. Donk, e se poukwa zordi nou trouve ki ena boukou problem lor ki pe vini, ki pe get nou. E osi, nou pou koz osi lor le minimum vital. E zot kone ki GWF pa ti siez dan sa komite la, hein. Donk, nou pou gagn lokazion le 1er me pou pran tou sa bann pwin la e pou diskite. Donk, antan ki prezidan GWF, mo pe donn randevou bann travayer le 1er me, non selman kot nou pou ena bann intervansion bann responsab sindikal e bann responsab ki otour de mwa, me osi kot nou kapav pas enn zourne an fami, sou enn laplaz, kouma kamarad Ashok inn dir, ki vinn enn sinbol de lit. Mersi bann kamarad. Bonzour tou bann dimoun ki pe swiv nou lor bann paz Facebook respektif de bann diferan group ki la zordi. Mo pa pou long. Ena enn sel zafer ki vinn dan mo latet zordi, kan mo trouv tou sa bann dimoun la, tou sa bann lorganizasion la rasanble. Sa 80 an fet di travay, me nou fek fet osi nou 50 an lindepandans. Ena enn zoli slogan bann la inn mete partou dan Moris, se lame dan lame. Be, tou seki mo anvi dir zordi, se finalman nou pou montre zot ki apel lame dan lame vremem, kan nou deside pou defann nou drwa. Se sa ki nou pe trouve zordi. E pou mwa, apre 2 zan ki nou pe lite lor sa laplaz Pomponette la, pou nou resi, pou nou fer noumem, antan ki bann abitan, antan ki bann sitwayin sa pei la, respekte, ki arete pran nou pou bann sitwayin de, kouma dir, segonn klas. Apre, kouma dir, nou, nou pa konte. Apre 2 zan de lit, kot nou mem kone kantite letan, kantite lenerzi, ki kantite mesaz, ki kantite silans, ki kantite afron nou pran an plenn figir par nou bann dirizan, par sa bann promoter la, par bann, mem par moman, par sa, kan nou debark laba, nou trouv sa baraz la, me osi par sa fort mobilizasion polisier touzour egzazere anver bann sitwayin, kouma dir, pou fer nou per. Be, tousala, zordi, li pe kilmine avek sa fet di travay ki mari inportan, parski pou mwa, mo ena osi sa lot limaz la, sa koudpwin de bann travayer, sa koudpwin GWF la. Pou mwa, mo ankor zenn, mo pa'nn konn tou sa bann lalit ki finn ena oparavan. Me selman mo kone ki li ve dir kan travayer deside trap enn lalit. Mo kone ki li ve dir osi kan bann dirizan pa pe rod ekoute, ki zot pa pe konpran, seki zot vreman pa pe rann zot kont a ki pwin zot dekonekte, a ki pwin osi, be, zot pe ouver laport pou zot met zot mem deor. Parski li inportan osi rapel ki nou dan lane kanpagn elektoral e ki la nou pa pe badine. Li pa kouma ladernie fwa zot inn vini, zot pe vinn, zot inn anonse bel manier pou aret bradri laplaz, pou vinn avek devlopman pli an faz, pou respekte nou patrimwann, nou leritaz natirel. Finalman, nou trouve, be, zame nou atenn enn nivo de bradri, de destriksion terib, san presedan. Donk, set fwa si, kan zot pe vini, kan zot pou vinn tap nou laport, rapel bien ki nou pou fer zot respekte lapromes. E tou bann ki pe vini, zot pou bizin angaz zot lor la. E nou dir, Pomponette, li enn sinbol. Tou bann ki pou vini pou bizin ena li antet sa. Ki li enn sinbol, donk zot pou bizin angaz zot. Si sa bann la pa resi rann nou li, me bann ki pe vini, zot bizin kone ki se enn mark de konfians, se enn gaz de zot bonn volonte pou ekout, pou revinn ver zot popilasion, ki zot rann nou Pomponette. Kifer rann nou Pomponette? Parski Pomponette, wi, se enn laplaz, me li kristaliz osi telman boukou zafer ki pa pe pas bien dan sa pei la. Enn trale proze flou, bann finansman pa kone kot pe sorti, e bann minister ki prefer nek koz koze avek bann promoter, bann promoter ki lerla permet zot tou sort kalite afron anver lapopilasion. Me sa, mo pa kapav toler sa, mwa. Mo pa kapav toler sa dan mo prop pei. E se osi pou sa ki mo invit bann zenes ki zot rann zot kont ki sa bann kalite abi, sa bann kalite afron, 50 an lindepandans ki nou fek fete, be si vremem nou konpran ki apel lindepandans enn pei, be nou bizin desann Pomponette le 1er me, nou bizin zwenn tou bann dimoun, tou bann asosiasion ki pou la. Nou bizin vremem lame dan lame, nou montre zot ki apel defann nou drwa, nou montre zot ki apel nou repran nou drwa, nou montre zot ki apel nou reaproprie nou seki pou nou. Personn pa pou kokin ankor, kouma zot inn abitie fer koumsa, sa li nepli pase sa. Donk sa, zot bizin gard sa bien antet. Ki sa lalit la, nou koumans li, se pa pou aret li an milie de semin koumsa. Nou pou menn li ziskobou. Nou pou menn li ziskobou e nou atann. E zot ena tout intere. Mo pa kone ki zot pe konpran, ki zot pe gagne par sa bann silans la. Biento nou pou al met biltin dan vot, ki zot gard sa bien antet. Parski nou, nou ena li antet nou. Nou kone pou ki nou pou al vote, nou kone kifer, ki nou anvi defann dan sa pei la. Be, ayla, donk pans bien. Pans bien ki le 1er me, se enn tournan. Le 1er me, se enn moman pou mwa, mo extreman fier, mo extreman kontan ki mo pe kapav viv sa moman la. Okote sa lafors de sa pei la, sa bann lafors ki fer roul sa pei la. E ki zot, si zot ena drwa a bann lwazir aksesib pou tou dimoun, pa nek zis, kouma dir, fer zot travay di matin o swar, e lerla kan il s'agit amenn zot fami, be, tou lwazir, pa nek tou dimoun kapav met lame dan pos peye pou lwazir, pou amenn so fami profit enn tipe. Bann minis la, petet, sirman, zot ena tout sort kalite lwazir, petet pou sa zot dekonekte konpletman avek leres, avek bann dimoun ki the backbone de sa pei la. Me nou pe ramenn zot a larealite, e zot ena vreman, ankor enn fwa, tout intere ekoute ki nou pe demande e revinn ver nou. Nou pe fer plizier pa ver zot, me zot, zot pe prefer kontigne kasiet. Bonzour bann kamarad, bonzour bann kamarad lapres ek bann internot ki pe swiv nou lor bann rezo sosio. Pou rebondi lor sa ki bann kamarad avan mwa inn fini dir. Zis pou petet met an perspektiv model de devlopman ki ti bizin ena dan enn pei, dan enn repiblik, kot ena enn gouvernman responsab. Enn bann prinsip ki souvan bann desider ekonomik ou sosietal pran an konsiderasion kan zot desid al delavan avek enn proze, se zot fer sa ki apel enn cost-benefit analysis. Ek le prinsip de cost-benefit analysis, li enn prinsip ase sinp, setadir enn kote ou ena bann benefis ki proze la pou amene, e de lot kote, bann kou ki sa proze la pou anzandre. Ek lerla, ou get, ou fer enn kalkil enn kote, enn kalkil lot kote. Si proze la ena plis benefis ki kou, ou kapav potansielman desid al delavan avek sa proze la. Me aster, sa ki nou bizin konpran, se ki kan enn konpagni prive, li, li fer so cost-benefit analysis, be konpagni prive la, li get zis bann kou prive ek bann benefis prive. Li pou gete komie kout li pou aste terin, komie kout li pou mont lotel la, komie kout li pou roul lotel la, komie kout li pou pey travayer. E kan lot kote, li pou gete komie kas li pou kapav tire ar lotel la sur le long terme, ek si li trouve sa viab, li pou deside pou li al delavan. Donk sa proze Pomponette la, forseman, le promoter, li bizin fer so bann kalkil. Me sa, se d'enn pwennvi totalman prive. Enn gouvernman dign de se nom ki desid dan lintere so popilasion, li obligatwar pran an konsiderasion bann kou e bann benefis piblik. Pou ki, o final, li pa get benefis prive kont kou prive, me li konpar sa ki nou apel social benefits avek social costs. Aster, enn bann eleman ki inportan dan social cost, se lapert ki lefe nefast enn proze ena lor so popilasion. Kan Moris pa ti ena lindistri touristik, me kan ti met premie lotel lor lakot Moris, so kou piblik, so kantite li inpakte lavi de lasosiete, nou kapav dir li ti ase neglizib, akoz enn bout 2 kilomet laplaz ki'nn retire depi le domenn piblik pou mont enn lotel, li pa'nn, dan enn sertenn fason, anpiet enormeman lor welfare de lapopilasion. Kan ou azout enn deziem lotel, forseman, sa kou piblik la, li ogmante enn tigit. Me ariv enn ler, sa kou piblik la vinn telman for ki kan ou azout li avek so kou prive, savedir sa social cost ki nou ena la, li depas social benefit avek so travay ki li kree tou. Donk, de par lamobilizasion piblik ki gagne otour de bann laplaz, konstriksion lotel lor laplaz piblik depi plizier mwa, li de pli an pli vizib e de par lagronn o sin de lapopilasion, nou kone zordi zour ki lapopilasion pa pre a sakrifie so bann laplaz piblik pou ki enn promoter prive vinn fer profi lor la. Donk, sa ki nou pe dir, se ki azordi, sa model de devlopman touristik, kouma zot inn abitie nou, net pran laplaz depi le domenn piblik e net donn a promoter, li enn model de devlopman ki fer so bann zour. Li enn model de devlopman ki nepli soutenab parski, zisteman, so linpak lor le bien-être piblik, li telman gran azordi, parski kan nou pe perdi 2 ou 3 kilomet laplaz azordi, so linpak lor lakalite de vi de Morisien, li enorm. Ek sa, malerezman, sa bann gouvernman ki nou ena la, zot pa fouti pran sa an konsiderasion, ek zot vinn dir nou, wi, lotel pe al de lavan, ek nou pe fer, nou pe kree X nomb danplwa, koumsi welfare de lasosiete pa inportan. Donk, dan sa perspektiv la, tou sa bann manifestasion kontini e ki pou kontigne ankor lor Pomponette e ayer dan lesid, sirtou dan lesid, montre ki azordi lepep morisien, li pa dakor avek proze devlopman lor laplaz piblik ek lor lezot laplaz. Ek lalternativ ki nou done, se enn alternativ bien sinp, se enn alternativ, be aret mont lotel lor laplaz. Pa pe dir ou aret lotelri, me aret mont lotel lor laplaz piblik. Donk, Rezistans ek Alternativ donn randevou a bann Morisien, me sirtou a bann travayer, parski laklas travayer bizin realize ki proteksion bann laplaz piblik, gard bann laplaz piblik dan le domenn piblik, it's a class struggle. Se enn lalit de klas. Parski pena personn ki benefisie plis depi bann laplaz piblik ki lapopilasion, seki nou apel lepep. Bann dimoun ki ena lemwayin, zot ti pou kontan gard zot laplaz piblik. Me se pa neseserman sa bann dimoun la ki pou perdi plis kan zour ki pa bann laplaz la pou piblik. Bann travayer bizin realize ki si zot res silansie le 1er me ek zot pa mobilize, linplikasion de zot silans, se enn sort de konplisite indirek pou fer ki zot mem zot perdi zot laplaz e ki bann zenerasion avenir, inklian zot zanfan, pou konn enn lot kalite Moris net. Enn Moris kot kan ou leve enn dimans, be, ou riske pa kapav al laplaz piblik akoz li nepli existe. Donk, kan le Morisien pou bouze, parski li inevitab ki le Morisien pou bizin bouze pou vinn defann so bann laplaz. Eski li pou bouze kan rezis 10 poursan de lakot kom laplaz piblik? Eski li pou bouze kan res 20% lakot kom laplaz piblik? Eski li pou bouze kan pou tro tar, kan pou res 0% kom laplaz piblik? Nou, nou dir li, bouze aster la mem, parski sak met laplaz piblik ki li pe perdi apartir zordi, se so kalite de vi ki pe diminie. Parski akse a laplaz piblik, se osi akse a lwazir pou laklas travayer. Laklas travayer, de par listwar, inn toultan bizin mobilize et lager pou kapav amelior so sor ek so bann kondision. De santenn dane de sela, enn bann konba ki zot ti pe bizin amene, se lager pou gagn enn saler desan. Zot osi bizin amenn konba pou gagn bann kondision de travay desan. Zot osi bizin amenn konba pou gagn konze peye. Ek azordi, nou pe bizin amenn enn konba pou ki le drwa o lwazir e le drwa a bann lwazir abordab, li bizin enn drwa ki rant dan lakonstitision, enn drwa ki rekoni. Parski ki serti ou gagn tou kas o mond, ou gagn bann meyer kondision travay, si ou pena lwazir ek si ou pena loportinite zwir dan bann letan lib. Donk, se tou sa sinbolism la ki revinn ansam pou le 1er me. E kan nou pe desann Pomponette le 1er me, nou pe desann avek, pe inport ki kazak nou pe amene, hein, si nou enn travayer, si nou enn etidian, si nou enn zenn, si nou enn retrete, me nou bizin konpran ki nou prezans a Pomponette le 1er me, li esansiel, li indispansab dan definir lavenir de laklas travayer a Moris, me osi lavenir de lasosiete morisienn. Kan lasosiete morisienn pou kapav dibout lor so lipie, pou dir, la, stop, ase, nou nepli anvi ki zot pran nou pou larzan kontan, nou anvi ki zot ekout nou. Ek sa, se lamobilizasion ki pou amenn sa lekout de bann otorite la. Ek mwa, mo konfian ki tou bann dimoun ki santi zot konserne de pre ou de lwin pou fer zefor ki pe bizin le 1er me, parski zot pou konpran linportans sa zour la, dan pwennvi istorik, 80 an fet travay, me osi dan pwennvi dan lakonzonktir aktiel e dan bann konba ki pe amene e zot linportans pou lasosiete de demin. E bonzour tou bann kamarad media, bann kamarad ki pe get nou lor internet. E sa fer mwa gran plezir zordi trouv ki manier konba laplaz, nou pe gagn koudme bann gran santral sindikal istorik de nou pei. Sa donn mwa enn mari kouraz. E parski sa konba la, li enn konba ki konsern tou bann sitwayin dan Moris. E aso pe fek dir enn bann latak, mo kapav dir mersi boukou pou sa soutien la, mo kapav dir enn moun nou pa per zot, mo pa per zot. Zot ena kas, wi, nou, nou ena leker. To kapav vini tan ki to le, nou pou repous twa. Nou pa pou fini zame defann nou leritaz. Fer seki to le, to ena kas, to ena pouvwar, to pa kontrol nou lavi. To pa kontrol nou pei, to pa pou kapav kokin nou leritaz. Mo fer enn lapel a tou bann sitwayin morisien. Rann zot enn servis, fer zot enn devwar, vini le 1er me. Nou an sitiasion de ger, Morisien pankor realize. Kougan inn bien dir, sitiasion grav, pa atann ki kan to somey kase, kan to ouver to lizie, to pou trouve nepli ena nanye pou twa. Palmar, ena enn lotel pe fer extansion, pe ras enn bout laplaz. Le Morne, Lux pe met enn restoran, li pe fouy disab pou so ti restoran. Pa ti kapav donn sa restoran la enn dimoun dan landrwa, dan vilaz Le Morne? Non. Donn sa enn gran group. Dan lenor, tou partou inn fini pran. Dan lesid aster, zot pe vinn pran. Bel Ombre, enn zoli laplaz ki dimoun Bel Ombre servi, tou Morisien servi, ok? 480 met, enn zoli laplaz, sa osi zot pe pran. Zot pe donn sa enn bookmaker, pros ar lerezim. Right? Inpe pli lwin touzour Bel Ombre, enn zoli ti laplaz ki reste ankor. Sa osi zot pe pran. Ankor enn lot pros di rezim. E zot pe kontign enn bann travay sal de lepok Ramgoolam. Savedir pena okenn diferans ant MSM, Travayis, PMSD. E anfindkont, kan get bien tou sa bann skim la, inn koumanse an 2003, lepok MMM. Se pou sa ki nou bizin realize, bann kamarad ek bann sitwayin morisien, nou bizin bouze. Nou bann dirizan pe trair nou. Nou gouverne par bann tret depi plis ki 15 bann ane. Nou, nou fer konfians, travayer li travay, li donn so lasier. Se pou sa ki mo fer enn apel irzan a tout lapopilasion morisienn. 50 an nou pei, nou pei anba lao. Li pa enn azar ki kan Premie Minis ti al lev pavion dan enn kolez, pavion la ti al anver. Nou pei anba lao. To pa bouze, kamarad, to pei pou res anba lao e tomem to pe bez anba lao. Laplaz pa enn zafer ki to kapav pran koumsa ar nou, e kan nou proteste, to ignor nou. Me se sa ki pe arive depi 2 an. Nou'nn fatige avoy let, ekrir notaman a sa nouvo minis Housing ek Lands, minis Jhugroo, ki'nn vini avek zoli, zoli promes, zot tou rapel, wi, li pou ogmant laplaz pou piblik morisien. Dan lefe, manti, li pe kontign ras laplaz ar piblik morisien. Promes lor promes lor promes. Zot inn dir enn koze lot fwa la, ena bann pseudo ekolozis. Mwa, mo pe trouv bann pseudo reprezantan di pep. To pa reprezant lepep. Zot pa reprezant lepep dan ler kot zot o pouvwar. Nou an sitiasion de ger parski tou bann dernie laplaz pe ale enn apre lot. Mo pa kone si li bon. Lil aux Cerfs, mo pa kone si zot inn trouv video. Lil aux Mare Jenny. Lil aux Cerfs. Mo pa kone si zot inn trouv video. Lil aux Cerfs, Lil aux Mare Jenny, laba, se sel laplaz pou bann dimoun dan Les sa. Hein? Se sel laplaz pou bann dimoun dan Les sa. Sorry. Pena problem. Enn ti problem. Right. Zot, ena enn lotel ki'nn gagn bay, antie Lil aux Cerfs, antie Lil aux Mare Jenny. Zot pe avoy JCB fouy disab depi dan laplaz, depi dan lamer, sorry. Right. Vwala, se bon. Wi, donk Lil aux Mare Jenny, Lil aux Cerfs, se enn plas kot boukou Morisien nou kontan ale. Me laba osi, biento to pa pou kapav ale la, twa. Savedir ki nou dan enn lozik ki pou sa gouvernman la, ek bann gouvernman avan, se zis bann miliarder, bann milioner, bann gro ris, ki zot ki pou kapav zwir laplaz. E nou, nou bizin aksepte tas deryer enn miray, get lamer deryer fencing, get lamer depi deryer baraz. E nou pa pou kapav aksepte sa. Gouvernman li vini, gouvernman li ale. Sa gouvernman la inn rantre parski lepep ti araze ar dernie gouvernman la. Li inn sote ankor. Be sa kou la, li pou bizin gete sannla ki laraz ki pe leve. Jhugroo, nou ti dimann twa, fer prev de to bonn fwa, retourn laplaz Pomponette pou Lanwel. Repons ki nou'nn gagne, inn avoy SSU lor nou. Sa ki repons ki nou'nn gagne. Nou'nn dir li pa fer nanye, pou lane to retourn nou li. Silans. Nou'nn demann reynion lor reynion. Silans. Selman li zwenn promoter, li zwenn kapitalis. Nou, nou koumadir, nou pa existe, nou. Nou dan enn sitiasion kot pena okenn respe, ni pou dimoun, ni pou lanvironnman. E se pou sa ki li for, ek li, mo panse, kapav dir mem istorik, ki nou pe gagn bann santral sindikal pe zwenn avek nou kouma GWF, parski se enn atak lor tou seki apel lavi ki nou pe sibir par bann espes vanpir ki pe atak nou. Donk, le 1er me, si ou pe vinn lor laplaz Pomponette, ou pe vinn defann Trou d'Eau Douce, L'Île aux Cerfs, Le Morne, Palmar, Le Nord, ou pe vinn defann ou lagon kont akwakiltir, ou pe defann ou lanatir ki pe detrir, pe koup pie partou pou met enn espes metro expres dan plas ki ti kapav fer bann bis elektrik partou a kat kwin pei. Pe koup pie partou dan sa pei la, lanatir pena okenn valer, e kan ou get bien, travayer si, bannla pena bel respe. Donk, se enn defans de lavi, se enn defans de leritaz, e mo redir li, nou an sitiasion de ger. Si nou les bannla kontign koumsa, pou ena extra tiginn laplaz reste disi 2 an, 3 an, bann lotel la pe donn zot permi, enn deryer lot pe donn permi depi koumansman lane la. Donk, bizin vini pou fer ansort ki tou sa bann permi la cancel. Arete met lotel lor laplaz. Lotel to fer li par deryer, to fer li dan karo kann, e to permet bann dimoun fer zot prop biznes par zot. Par exanp, Bel Ombre, Site Bel Ombre, li osi enn landrwa so devlopman, li kapav fer so ti biznes. Les sa laplaz la, devan Bel Ombre la, pou dimoun Bel Ombre amenn zot devlopman par zot, e nou kapav kontign zwir nou laplaz. Parey Pomponette, retourn Pomponette, par deryer to les ti planter fer zot ti biznes par zot, zot ti snack, zot ti lodge, zot ti eco-lodge, restoran, oberz, pou zot kapav gagn zot devlopman, laplaz res pou tou dimoun. Sa ki apel devlopman. Ok? Donk, mo redir enn dernie fwa, bann kamarad Morisien, pa rate, pa dormi, pa res dan lignorans. Si to kontan to laplaz, vini an mas e an fami le 1er me. Mersi boukou. Nou tenir a dir tou Morisien invite Pomponette, a koumanse par tou lapopilasion ki travay pou viv, e tou le sitwayin, tou dimoun dan sa pei la, invite Pomponette. Le 1er me, nou pou koumanse apartir 11 er. Nou pou ena enn expozision de grann lit, de grann zide, de bann tribin morisien ek internasional. Nou pe osi invit tou bann zenn e tou bann artis pou vinn exprim zot atraver lapintir, atraver lamizik ou ot form dexpresion artistik. Nou pe invit tou leres sindika Moris pou vinn zwenn nou. Nou fer linite dan Pomponette. Nou pe invit tou bann lezot lorganizasion sosial, lorganizasion fam, lorganizasion zenn, bann travayer de la nouvel zenerasion ki donn zot letan, zot lavi dan supermarket, ki donn zot letan, zot lavi lanwit lizour dan bann call centers, bann travayer ki pena ler travay, pena ler koumanse, ler fini. Sa zour la, le 1er me, se nou zour repo e se nou zour kot nou pou revandik nou drwa a repo dan enn fason sin, kot nou anmemtan rekonekte avek lanatir. Laplaz, se nou pli gran rises natirel ki nou ena dan nou pei e li pa kapav evalie li. Tou bann kamarad ki'nn koze, inn explike ki manier aktielman lelit ekonomik ek politik pe morsle sa rises natirel e pe met li alankan o pli ofran. Nou pe trouve ki manier le model de devlopman, nou get zafer Quantum, nou get zafer Alvaro, ki manier pe morsle pei la, so laplaz, so later, pe vann nasionalite. Se sa le model de devlopman ki pe met an plas. Le 1er me, se pou dir enn lot vizion, enn lot alternativ posib, e tout proporsion garde e san pretansion, nou pe dir ki le 1er me 2018, li pou kouma le 1er me de 1938, kan ti met lemansipasion sosial, politik lor azanda, nou pe met lemansipasion ekolozik e nou pe met seki nou pou apel le commons, le bien komin, lor lazanda de la sosiete morisienn e de gran konba ki pou, nou kapav dir, pou desinn le prosin 50 an e 80 an dan sa pei la. Alor nou fier nou bann zanfan Anctil, nou fier nou bann zanfan Pandit Sahadeo, nou fier nou bann zanfan Maurice Curé e tou bann travayer ki ti dan sa mars an 1938. Nou invit nou tou pou prezan Pomponette 11 er, nou pou al ziska 4 er, 5 er, nou pou enn zoli lazourne pasifikman. Mersi. Kamarad Leroy revini. Alor, si ena kestion. Donk, dan sa parti la, ant 11 er, 4 er, 5 er, pou ena enn parti kot bann intervenan pou koze, zot pou adres zot a lafoul, se a kel er sa? E nou pou ena enn program ki pou koumanse a 4 er, pardon, a 11 er, ki pou termine 5 er, ok? E nou pa ankor deside a ki ler presizeman nou pou fer bann intervansion, me li pou dan ler ki abitie fer bann intervansion. Me lapremier parti, nou pou donn lespas pou sa lexpresion artistik, e deziem, nou pou donn lespas pou bann dimoun ki vini osi pou intervenir. Nou anvi osi ki bann dimoun ki vini dir seki zot ena pou dir. Natirelman, bann dirizan di komite organizater pou pas bann mesaz presi, e mo estime li pou dan le, a de moman, hein, mo estime li pou ver le midi, midi 30, midi 30, ek dan lapremidi. Alor, pou ena de moman, posibleman, nou pa ankor finalize. Dakor? Tou depann osi lonbraz ek soley ki ena laba. Kestion de transpor, zot pou met bann pick-up point, parski ena bann dimoun ki abit dan lenor pou al Pomponette. Nou pe demann tou bann Morisien organiz zot prop transpor, organiz kovwatiraz, ok? Savedir gete dan fami, si ena kikenn ki anvi vini, donn li enn plas. Gete si ena enn kamarad ki anvi vini dan zot landrwa oubien dan travay, organiz kovwatiraz. E natirelman, nou pou osi met sertin transpor ki bann lorganizasion ki manm di komite organizater pou sibsidie, ok, avek nou bann kontribision ki nou ena. E nou pe demann bann dimoun ki pou zwenn sa bann transpor kolektif ki nou pou met, osi fer enn ti kontribision. Ok? Parski nou pe ansam pou al defann seki apartenir a nou tou e seki pou leritaz bann zenerasion ki pou vini 80 bann lane apre. Taler, Mamzel Karine inn dir ki bizin enn form dangazman. Ki zanr dangazman pe demann bann parti mainstream la? Ki pe dir bann la angaz zot? Setadir sign enn papie, sign enn deklarasion, oubien dan zot proze elektoral pou dir pa pou fer sesi, pa pou fer sela, me pou rande. Se sa ki pe dir la? Me dan zot proze elektoral, si nou rapel bien, dan zot manifest elektoral, Lepep, zot ti deza met li, zot fini met li. Zot angaz zot sa, sipozeman pou aret sa bradri la, la. Me zot pa'nn respekte li. E la, li, seki nou, dayer, mo mem, mo ti mari antouziasme kan mo trouv sa figire dan sa manifest la. Mo dir, omwin, zot konpran, zot pe rann zot kont dan ki kot nou'nn arive e ki bizin fer aster. Me dir pa sifizan. Donk, e nou de sa zenerasion kot dir pa sifizan, zisteman, e nou la pou rapel zot. Donk, kan mo koz langazman, se pou dir ki nou pa zis la o moman eleksion pou koul enn vot, pou met bann lakrwa lor bann latet, et cetera. Me nou la osi pou revini kan bann zafer pa pe respekte. Donk, langazman di sitwayin, se enn responsabilite, sa. Donk, ki nou revini, ki nou dir, ki nou revinn ver nou bann dirizan, e de lot kote, ki zot osi, zot pran lapenn ekout nou. Donk, se la responsabilite di sitwayin ki nou pe apele. E le 1er me, se sa osi. Se la responsabilite di sitwayin, vini, vinn defann, vinn fer so lavwa tande, vinn dir, la to pa'nn respekte, se pourkwa to'nn angaz twa. Pou rebondir lor kestion Jean-Claude, petet, ou dir ki nou pe antam enn ane elektoral e bann parti politik bizin ena Pomponette antet, setadir? Me zot bizin ena Pomponette antet parski Pomponette, ankor enn fwa, li vinn enn sinbol. li vinn sa, li kristaliz zisteman sa problem lakaparman, bradri laplaz. Donk, zot bizin ena Pomponette an tet, pa ke, parski kan zot pe angaz zot lor Pomponette, mo dir se enn gaz de bonn fwa. Setadir, si kan zot pe rann Pomponette, se pa zis Pomponette, se vinn avek enn bann vre propozision par rapor a zestion nou litoral, pa nek zis dir, "Wi, be nou rann zot Pomponette, li aret la mem." Savedir donn nou enn bout pou nou res trankil. Nou pa bann roder bout isi, nou, hein. Nou pa la pou vinn aksepte bann ti miet, bann lot, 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 se pou nou sa. Li apartenir pou tou Morisien. Donk la, zot pe angaz zot reelman vinn avek enn plan pou zestion nou litoral, prezervasion nou litoral, nou bann lagon. Donk se sa ki nou pe demann zot. Se sa langazman la, setadir montre zot enn plan. Absoliman, enn plan koeran avek bann zafer ki zot dir. E nou osi pe demann ki, kouma Karina pe dir, nou koumans par Pomponette, ki apartir le zour a venir, ki tou parti politik mainstream dir rann Pomponette. E ki MSM ek Collendavelloo rann nou nou Pomponette. E ki lerla, nou, seki nou pe fer dan sa platform la, nou pe devlop enn nouvo vizion. Kouma Parti Travayis ti devlope an 36-38. Setadir enn nouvo vizion ki manier pou integre le bien komin, the commons, kouma enn bann pilie santral konstitision nou pei. Ki manier pou integre the rights of nature dan lakonstitision nou pei. E kouma nou dir taler la, lemansipasion sosial e politik ti poz lor latab an 1938, lor azanda 1938. 80 an apre, nou pe poz lor lazanda 2018, setadir lakestion commons e lakestion de right of nature. E nou dan enn moman kot nou pei, li enn bann pei lepli vilnerab lakoz global warming. Nou pe mont lotel partou, nou pa realize ki dan 50, 60 an, nivo lamer pou monte, lerla ki pou arive. Nou pa realize ki nou pou sibir bann katastrof, bann aksantiasion bann katastrof lepli mortel avek bann super cyclone pli regilie ki nou pou gagne. Ena tou enn rethinking pou fer. Se pa badinaz ki nou pe fer isi. Me bann parti politik mainstream. Kouma an 1938, bann parti politik avan 1938 ti pas akote de laplak. Si zot napa reazir lor lazanda ki nou pe met lor latab, zot pou akote de laplak e lor letan zot pou vinn irrelevant pou pei la. Alor nou osi pe met lor latab the seeds, lagrin de lalternativ politik. Mersi. Taler, nou dir ki Yann Hookoomsing pe sibir bann latak, se par rapor le kominike ki enn group ki la depi preske 200 an, se par rapor sa kominike ki sorti set semenn la? E, ou kone, ena enn koze ki dir, "When money talks, ok, the truth always expose itself." Ok? Alor, nou demann tou bann dimoun, lir kominike ki pibliye dan lagazet, e sa mo pe dir li antan ki Rezistans ek Alternativ e manm dan tou sa platform la. Ladan ena laverite. E dan le zour a venir, nou pou konn lor laverite, lor destriksion. Destriksion, nou pe dir bien, destriksion ekolozik, lakatastrov ekolozik ki sertin sa bann proze lotel la pe anzandre. E le non-respe de sertin bann kondision. Larzan, kone, bann kolonizater ti ena larzan, non? Zot inn vinn isi, zot inn inpoz lesklavaz lor nou pandan 300 bann lane. Bann sa ki ti ena larzan inn inpoz sistem langazman lor nou, e anmemtan zot inn detrir boukou kiksoz dan sa pei la. Labiodiversite, so destriksion koumans depi lepok kolonizasion. Me nou pou trouv laverite. Nou pe fer nou travay dignman. Nou pena mwayin, ena ki ena kas pou pey kominike dan lagazet, et cetera. Korek sa. Nou, nou kone ki Morisien kontan lanatir. Nou kone ki Morisien, li kontan so larivier, so lamer, so montagn. Samem ki fer nou enn Morisien osi. Se enn parti dan nou ADN sosial ek natirel, sa. Ok? Alor, si ou sey atak nou ek larzan, be vini, nou pou manz ar ou. Je voudrais azout la de zafer. Premie remark, se ki nou, nou aret konpagni laplaz. Nou pena sa kalite kas ki nou kapav pey enn kominike, enn paz, si pa de paz dan bann magazinn. Sa voudre ena otan kas, hein, nou ti kapav fer boukou travay. Nou pena sa kalite larzan la, nou. Dezieman, mo ti a bien kontan kapav koz lor la, me mo pa kapav koz lor la. Parski sa group la, inn gagn enn inzonksion Lakour Siprem ki fer ki okenn bann dimoun, mwa, swa bann lezot ki, Yann, nou pa gagn drwa, nou bayone, nou pa gagn drwa koz ditou lor zot proze. Depi le 15 desam 2017, lafet la, zot kapav bizin al Lakour Siprem pou gagn enn order, injunction, ki anpes tou sa bann dimoun ki nou dan enn litiz a par egal ar bann la. Normalman, dan enn litiz, zafer bizin a par egal, hein, enn balans. Me zot, zot kapav met kominike enn paz, de paz, me nou pa gagn drwa koze. Parski zot gagn avek Lakour Siprem. Aster, eski nou kapav met kominike, eski nou gagn sa kalite stop order la, nou? Lakestion demer, reste poze. Lakominote azordi, se pou sa ki nou dir randevou le 1er me. E le kominike limem an di lon. Lezot kestion? Nou res inpe dan lotelri, ena enn sitiasion ki'nn arive dan lotel dan Lest. Ki zot reaksion par rapor a tou seki'nn arive dan sa lotel la? Mo krwar ledrwa, mo pa kone ki exakteman ou pe koze, mo pe devine. Ledrwa de tou bann travayer, ok, ki manier zot abiy zot, ki zot. E, pardon. Pardon, ki zot. Pandan ki zot travay. Kone kan kikenn inn al ziska dir ki kalite souvetman ki enn travayer bizin mete, nou ena enn problem serye de la nouvel mantalite de kolon ki pe instale dan sekter lotel. Ena plizier kamarad isi ki dan sindika, bann travayer lotel. Ok? E sa donn nou enn indikasion. Kan pe vinn dir nou ki kalite souvetman enn travayer bizin mete dan travay. Setadir enn travayer parey kouma lanatir. Li vinn enn sinp prodwi, enn sinp komodite ki ou kapav aste, vande, dir li fer seki li bizin fer. Anfet, se sa osi ki nou pe konteste le 1er me. Petet enn ti mo de lapar di GWF. Ki ou panse inpe sa sitiasion ki'nn arive la, lotel la? Enn tipe. Ki ou panse lor sa sitiasion ki'nn arive dan sa lotel de Lest, ki'nn anpes enn dimoun met enn sign dapartenans reliziez la, ou li met li deor aparaman? Non, li kler, li kler ki non selman li antikonstitisionel, ok, me osi li pe al ver le drwa a la personn. Donk, nou lib pou viv kouma nou anvi, nou lib pou abiy kouma nou anvi. Donk, li pa normal, kouma mo dir ou, nou pe retourn dan enn form de lesklavaz indirekteman. E donk, tou sa, nou bizin denonse. Li pa normal. E bizin souligne ki le 1er me, boukou travayer lotel pou ar nou dan Pomponette. Parski kan nou pe konteste sa konstriksion lotel la, nou osi pe konteste le model de devlopman touristik ki manier pa'nn benefisie bann travayer ki pe travay dan bann lotel la. Hein, ena apepre, ben, 15 a 20 000 travayer ki travay dan lotel zordi. Me nou al get zot kondision travay. Mwa, mo konn bien Jean-Yves, konn bien, nou akote a bann travayer la. Ena bann travayer, travay 25 an. 25 an, lapey inn res 10 000 roupi. E kan ou get lotel zordi, ena enn invazion de bann nouvo kolon. Avek tou kalite, pe atak bann travayer etranze ki pe dan Moris, ki pa bon mem, ki enn fot ki bann patron pe fer. Me al get the upper layer dan bann lotel egzistan. Ou apenn pou trouv enn dimoun ordiner, Morisien. Apenn. Alor, nou ena enn gro problem ek bann sekter, ek bann lotel egzistan limem, manier ki travayer reminere. Alor, tou le model bizin met an kestion. Nou a la krwaze de semin. Ok? E kestion ki nou pe met lor latab zordi, se bann kestion sosietal de grande envergure, bann kestion sosietal de istorik. Parey, mo redir ankor enn fwa, kouma Emmanuel Anquetil pa'nn let sable, Maurice Quiret ti met lor la. Mersi boukou.